Ayan! Lakas ng kain! Ay, si Dika, oh. Dika, ano masasabi mo? Subukan na abatan mo. The food is very delicious. Johnson! Ano gusto Ikaw. mo? Huling-huli. Pakwan. Inggitin niyo sila Ate May. Kahit wala akong pera, kinakailangan i-enjoy. Ayun. Wala akong pera talaga. Ay. Basta ako. Tsura. May pa-emote-emote pa, no? Anching! Ako pa, nakapogi pa si Wesley, oh. Naku, ito na fish, Wesley. Malaking fish. Oo, ito. Pare ko tsara. Oho, sumasayaw, oh. Cha-cha-cha! The Burkans! Chara-chara! With the Burkans! Chara-chara! Chara-chara! Chara-cha-cha-cha-cha! Bakit kayo mabalintuad dyan? Mabalintuad din ko buong mo. Simula ni Kito Rocky, oh. Ayan si Ile, oh. Meron kayong allergy. Allergic. Chara-chara! Chara-chara! Chara-cha-cha-cha-cha! Chara-chara! Chara-chara! Chara-cha-cha-cha-cha! Opa Gangnam Style! Up! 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 Oink! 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 Dinidikit pa yung puwet, oh. Oink! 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 Baka bumuel ka dyan. Hindi na, pili na. Dito ako pa eh. Masubo ka, Wesley. Ayaw. Dumedi kasi yan, eh. Kaya busog. Pakwan. Ah, pasubo ka dyan. Kain ka. Peace. Diba? Ayaw nga. Pakwan daw, pakwan. Ayaw, eh. Sleep. Ayan, si Ate Ninita. Nakakalimang pakwan na yan. Sakto-sakto lang sa kay Pakwan. Pakwan. Ah, si JM kami. Pakwan. Kami yung bata. Ah, okay, Kuya Ray. Tatay na Wesley. Nakaupo lang, ah. Napirme. Uy, uy, uy.